Буряадай мэдээжэ уран зохёолшо Исай Калашниковай түрэһөөр 95 жэл гүйсэбэ. Түрэһэн үдэрынь уран зохёолшын тоонто Мухар-Шэбэрэй аймагай Шаралдай һууринда, тэрэнэй нэрэмжэтэ музей-буусын дэргэдэ үндэр хэмжээндэ тэмдэглэгдэбэ. Сегодня приехало много народа из Прибайкальского района, из Тарбагатайского, Бичурского, Заиграевского, с города Улан-Удэ. Наши земляки, все Мухоршибирского района, все приехали сюда. Все поселения выставили свои экспонаты, все свои площадки. Исай Калашников 50-яад оной эхинһээ хэдэн зохёолнуудые бэшээ. Жэшээлхэдэ, «Намаг соогуур», «Сорюул ногоон», «Мүрдэлгэ» гэхэ мэтэ олон юм ааб даа. Харин «Шуһатай зэбүүн саг» гэжэ мэдээжэ романиинь тэрэнэй зохёохы ажалайнь дээдэ шатань боложо үгэһэн юм. Авторай нэрэ элитэ уран зохёолшодой зэргэдэ табигдаһан түүхэтэй. Хэн юун тухай, хэн юун гэжэ бэшэһэн байнаб, Чингис хаан, Тэмүүжин тухай гэжэ, тэрэниие хуу уншажа, «Нюуса тобшо» уншажа, «Сокровенное сказание монголов». Тиигээд саашаа гээд бэшэхэ дээрээ, ну, ехэ һайхан роман бэшэжэ, тэрэ роман хэзээш, юунэйш боложо байха дээрээ ходо дутадаг. Хэдышье издавалаад, хэдышье тэрэ ном гаргаад байха дээрээ ходол хүн зон һуража ябадаг тэрэ ном. Мүн һайндэрэй хэмжээндэ «У Исая в Шаралдае» гэһэн мүрысөөн, зохёохы ажал ябуулгын «Душа народа» фестиваль үнгэргэгдөө. Музей-буусада айлшад түлбэригүйгөөр шухаг үзэсхэлэнгүүдые хараха, уран зохёолшын намтартай тодоор танилсаха, гоё гэгшын яармагта юумэ худалдан абаха аргатай байгаа. Иигээд харахада, мүнөө гоё энэ юунүүдые, палаткануудые табяад, худалдаа наймаа хэжэ байна гээшэ. Олон хүнүүд эндэмнай бүхы районһоо хабаадалсалдана. Тиигээд лэ өөрынгөө энэ зунайнгаа, огородойнгоо, гэртэшье эдихэ юумэ, хамаг юумэнүүдые иигээд хуу наймаан худалдаанда гараараа хэжэ байһан юумэнүүдые иигээд хуу гаргаад, иигээд хүнүүдтэ харуулжа байна гээшэ. Исай Калашниковай зохёолнууд казах, киргиз, немец, буряад болон бусад хэлэнүүд дээрэ оршуулагдаһан юм. Исай Калистратович 1963 онһоо СССР-эй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн юм. Тиихэдэ Буряадай арадай уран зохёолшо, Буряадай АССР-эй гүрэнэй шангай лауреат гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн намтартай. Александр Цыренов, Иннокентий Дубаев, Буряад ТВ, Мухар-Шэбэрэй аймагһаа.